Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senjuk kishi paushnong port area West Khasi Hills hapa okajing ilamu ba Carlos Bon Nongbri bade chairman haringkat kajing senranlang UMLA ga Ramrai jerngam constituency URG Momin haka khat khandai trik ujleo arajara arpusau kilalik banyi kendo yo ba Preston Tensong sembol menteri rangba kajilna uba Pedro ya katanat PWD roads kini kajing lai kendo yu sembut menteri rangba kalong ban penken mau bat kintu yu ban shna pen bha bat siang rong no ye ke surok kendo na ramrai shadu mau langsu kabala saateng menta lakum balai posnem AA uba nongbri haba kren cikilat patai kubor uliat ho uba kesenjuk kalapen sngo ho menteri ha kabede bat kajing kabagi pat ba jong ketika dong kathan ki ye kendo uliat ho ru bagi pat ba kathan mau langsu haba kilet don kam haram rai ki haban let shadu shanong ston ka bajingai hedo san po kilometer henry lada shnano ye surok na ram rai hadu mau langsu ka jingjingai ka long tang khat wei kilometer uba Ignatius Cardo Sao General Secretary jong ka senjok haba benrap lang ulaong bahaya ketika surok lada ban trainer do snem khat kendai spa kendai pusau henry hedo menta 4 laban pendep Henry ka senjuk ka penpau pat ka jing sungu kemen ba menteri badai pek ula kular ban shimkhia bat ia ka te ka surok lade ban pen kre ya ka DPR ka bakot shadu ka arfuwei kelor tam kad bana kali yang MLA haba ajing keren ula ong ba kumu MLA ru ula de ban keren hapo ka ying dor bar thau aj ha ka be dei bat ka te ka surok baru kurmen scam bar ka jing etre lang ringkat kinong ilam shnong baro ka jing kemu kin sa urlong nakalen zui kum ka senjuk sipo shnong ilayo ban ya kendu buat isar deputy chief minister te hakajingi keren jungi ila keluar ini ban yarap dia kerek surok namar ba kerek surok kadon tak khatway kilometer kajing jerong kaleng ila petip si ba kerek surok lada gimio ay kerek surok menteri minta kalau ke bukit sini pai ba namar kebun kom ba kerek surok kapan sitom ya ginompang kerek sitom namar ba nyabannya nadu nama langsung syadu sunung stoin lakon no umur kan poi 1 kilometer tinrei lada snano ing surok kan long betang khatway kilometer kan pun kloi kikam dijam kabarang ta bade long bakane ka patharam rai kadon ne ka jakaryang kisnong baro kibede sikite kathan ke area kimduna ya ka sispa snong kibuan rep badriang syaga tu jaga nangta susu ngi layakran ba kai ke jumbu jinge kelong ba nakaliang insungno nakaliang ki bobun kikam balang kikam sinong iha banton sadu isa nong stoin ban poi saram rai te ngisko ban ai ke burom yau deputy CM bola keluar ngi bobong ba to 100% banle kat bala bar hakaju kopor kelong ba nila pentip bi bagi latif ni kata baik dari surok lasang senar usnem sejar kendai sepak kendai usau hari hadu menta wei ke ciking rum dan hoi nilai i bagi mistrul kidon lekin la le ayushu nomor tang mistrul ban umha ya dari surok sakawai ke bakhadu kolong ba kani ke surok kalau rengkam kaki nomor ba mental lai la pli ke blok haram rai hikam gijam kin tulun speed lara ngiyo ya kare surok kena kalian jonga kumbu cerman jongga asusion isujuk rang basnong ngadon tangkata ke ngiyo le jingkren so sekretari long labun batai ko keteng surok kane ke surok ke kerteng mau tung marway rambrai mau tung marway tu molangsu minta ke sing dapat ke jingkmen kraw no kalian sujuk pakumbang ili amnut baru sikata kawai ade patende ke surok rambrai mau thumarbe purumba tu mau langsung kepada kumba khatbe kilometer tamai ke hakbe ade bat kani nilawan ban kimanya deputy chief minister ban kalian jong iru katkum gajing akren menta ula ayani ya ka jingkermen halo kani surok dina mar kata ni sukmen hakbe ade bat kani kesni bat dia kani ke surok kumbalong chairman minta ba lastang menteri lasang sanya kani natu usnem khandai pulai khandai pusau sa menteri daripada ke basung si hadu menta 48 ya kali 48 penon kam ki pai ba aju mene ko thai namar pagadang dai tang ka surok khande na lor ka taro ka surok ka banam au thung mar bai
shadow kurumba light ligi jingking hadu minta kita sako de kalong kejingnya ke bakra tenang ta pada sakwe kalong ba ka PhD ni don haram rai nang taru ka blok ru ngila don haram rai nre pada ban poi sakini gijaka nila haban ya lang ba kanong sta patkum bala ong ba ni don tang khatwe kilometer tam malumala nre pada ban poi saram rai nre ban poi sa blok ban poi sa PhD pada ni hab ya kumbasan 10 kilometer tam tekene kala shifting hadu ta ya ipat te nagaliang jungi kasenjuk nilawan bania kendu ya MLA buron-buron jungi panagaliang jung MLA buron-buron jungi ula sim khiai kini ka kam nadu basang bat nagaliang jung MLA ru habai le donlang bat ka sarkar ilabu hakmat ya kini ka surok pan sukmen ru panagaliang jung chief minister ula donnya kata ka agreement bat MLA jungi pan pentri ya kini ka surok bat kun pangiliu i menta ba la de pan submit ya ke DPR mo te kabala ngiliu i ya ke to DPR kabalong kumba ar phuwei klurtam badang scam palang ba da kene jing wan ya knulang jing menta palang ba da jing tri sitong jing MLA buron jungi ni scam ba kene ka surok kan sa urlong ha kini ki benai kisnem ki ban namar ba kene ka surok kumbangi ong ba kalong kasurok ka patron kamtam ya kene ka dong ka than jing barok khoj ha ka bata ki phautli kisnong ki pendon kam ya kene ka jaka kum kinong rep kum kinong le sim dawai kum kinong le don kam hapo blok pat ki kam jong kene ka ram rai blok ji ka jong kene mar kata ni kerpat ya ka sarkar khamtame ya deputy chief minister jungi babat ya kene ka kam ba ukso bhavanya sim khialem panya pelem ya kene kejing itu kene kadong kathai kejing khamtam ya kene kasurok kabangili anglu takki phau tli kisnam hadu menta ngim keli ya CM halon kata ba na ka e kadang ba pensem ya kene kasurok ya kata ngim sem keli ndai pade ngathrai kum ka department hi kalaktip namar ba kene kalalong live kisnam plus kene kasurok kaladong hadu menta lana tharakin sedang naban nah kali ya kan ni nagaliang jeng deputy chief minister buron jungi umpat ong yang balano kan sang ngre ulakular pada yang bato ngin sa persangban penstet kapala dengi kermen ya kata paninge scam ya kai ke ba ong mental ngi berkat ka jinga trilang batu MLA buron jungi ni kermen scam ba kan ni kan sa ulo ni la gendu tu CM la submit par matong nagaliang jonga naduba job election mga resolution assembly man kapo the last assembly question mga lagali to taung mentah tonbok kini kirang bas nong lawan ang ni gendu lang patnga nagaliang jonga to nadu mensua last tang no la ong gerbat engineeru once na DPR do engineeru last na DPR mentah lagun tulang yang deputy chief minister mendagermen harai ubleru laban gerkuyangi mal ngiru tang tristom kiniru tang tristom tang kata